Bye bye. Hello everyone, appíng réngamém kumrígsudung ngok channel sopé. Odokké silo বহুত দিনৰ মূৰত ngok পুনৰ নতুন এটি ভিডিঅ' এটা লৈ আহিছোঁ। Silo ngolu gídung ngolu khana dokolo. Kato ngolu kapé kapé dokaje ngolu lodon, nolusin kala lutok. Sé égadi:dém kisuman khorika do bipé, odokké ajjoko radopé, odokké ajjoko oido kédopé émna bhagam ladung, édé ngolukké baboi Hori Dhorbi. Odokké sé kato. Kisumané telladung, ako sé ngolukké Misong kai bottéko apino malladung. Aipé apino mojodak bí. Odokké sé ngolukké tí:namémsin latak. Ngom kaikdém bilang pugala. পূৰ্ণিমা বাইদেউ। হাই। Sé oyingém kédubong, odokké bélé piece dém radung. Ngolu ajjok tíra dora sutobong, odokké supak donam sin aikabong, ngolu doram supodung agotiyapé. Ngolu lékop dodung konéng kídí, kato. Pano ako lesi tomare. Tomare. Dogé tínggelam odokké ngolu soman imané mika, kato odokké ngolu kapé kapé soman kaje. Ngoluk photo kori ham to lupak.